Wel, croeso i chi Welsh Whisperer un sesiwn holi ag ateb ni, a diolch yn fawr i chi am fodloni gwrdd â ni gyd. Wel, heddi, mae dy fi cwmni, mae 3 disgybl eiddgar dy fi ma, sy'n barod i holi cwestiynau i chi, ac o gobeithio dod o hyd i ambell i gyfrinach amdano chi. Felly, gewn ni weld siwt sport gewn ni yn y cyfnod nesaf yma. Felly, dechreuwn ni gyda'r cwestiwn cyntaf, gwelwch yn dda. Helo, Welsh Whisperer, siwr i chi Efi? Siwmai, dwi'n iawn, diolch. Siwr i ti? Iawn, diolch. Dyma'r cwestiwn cyntaf. Ar ba fath o gerddoriaeth ydych chi'n gwrando ac ydy hyn yn dylanwadu ar eich gwaith? Wel, cwestiwn da iawn. Dwi'n gwrando ar lot o gerddoriaeth o'r enw cerddoriaeth canu gwlad. Neu country music yw hwnna yn Saesneg. Ac ydy, mae hwnna yn dylanwadu ar fy ngwaith fi. Dwi'n meddwl, os chi'n gwrando ar y caneuon, mae yna lot o offerynnau fel gitars a violin. A hefyd, dwi'n gwrando ar gerddoriaeth gwerin. Felly mae lot o fiddles a flute ac accordion hefyd yn y gerddoriaeth. Felly canu gwlad a canu gwerin yw beth dwi'n gwrando arni fwyaf. Pethau o Gymru a hefyd pethau o Iwerddon, a'r Alban a America hefyd. Felly chydig bach o bopeth, ond heina di'r prif rai. Siwmai, dyma'r cwestiwn cyntaf fi. Pwy'n sy'n dod gyntaf i chi, y do neu'r geiriau? Esboniwch ychydig am y broses. Reit, cwestiwn arall, mae hwnna'n un dda hefyd. Mae lot o bobl yn neud hwn yn wahanol, ond i fi yn bersonol, mae rhaid i fi gael y dôn yn gyntaf. Mae rhaid cael y gerddoriaeth neu'r alaw. Felly bod hwnna dim ond yn syniad bach yn ymhen, la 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 la, neu rhywbeth fel hynna, a wedyn mae'n troi mewn i gan llawn. Ac unwaith mae'r alaw yn iawn, dwi'n rhoi'r geiriau wedyn. Felly alaw, wedyn geiriau i fi. Diolch. Beth sy'n rhoi y boddhad mwyaf i chi? Recordio caneuon ein canu'n fyw? Mae hwnna'n gwestiwn anodd. Dwi'n mwynhau recordio, achos mae'n neis bod mewn studio lle mae popeth yn swno'n gret ac mae lot o hwyl i gael a weithiau chi'n cael syniad da ar y pryd. Ond dwi hefyd yn mwynhau perfformio. Os dwi'n gorfod dewis, rai fi ddweud mae perfformio yn well. Achos pan chi'n gweld pobl yn mwynhau canu'r geiriau, gwisgo cap, good thing, dawnsio a pethau fel la, mae'n hwyl. Felly dwi yn mwynhau'r ddau, ond perfformio sy'n gorau dy fi. Ydy'r edrychiad yn bwysig i chi, a pham? Fyddech chi'n perfformio gystel heb y crys siec a'r hat a'r moustache? Nawr te. Wel, sa'n credu bod lot o dystiolaeth bod fi wedi canu heb y cap ma, neu rhyw fath o het, neu crys fel la. Felly mae'n bwysig iawn i fi. Dwi yn gwisgo'r cap yma, y cap snabal yma, neu crys check, neu rhyw fath o crys denim, neu rhywbeth fel yna, pob tro. A'r boots, wrth gwrs, y rigger boots. Mae rhaid i fi wisgo pethau fel la, achos ydy, maen nhw'n helpu fi i deimlo yn well pan dwi'n neud e. A os dwi'n meddwl bod fi'n edrych apart, gobeithio byddai'n swno'r part. Felly ydy, mae'r gwisg yn bwysig iawn i fi. Pryd ddysgwch chi'n chwarae'r gitar, a ydych chi'n chwarae unrhyw offeryn arall? Dysgus i chwarae'r gitar pan o'n i tua 15, felly bach yn hwyr i rai bobl. Ond dysgus i pan o'n i tua 15, blwyddyn 9 neu rhywbeth fel hynna yn ysgol. Ac ydw, dwi'n gallu chwarae offeryn o'r enw accordion. Lle bod chi wedi gweld llun o hwnna, rhywbeth gyda piano ar un ochr a botymau ar ochr arall. Dwi'n chwarae tipyn bach o hwnna, ac mae allweddellau da fi, keyboards hefyd yn y tŷ. Reina ydy'r prif rai dwi'n chwarae, ie. Os tasach chi'n cael dewis 3 gwastiau i swper, pwy fyddech chi'n dewis a pham? Mae hwnna'n gwestiwn anodd. Dwi'n cael dewis rhywun, ydw i? Ie. Os byddwn ni, dwi'n meddwl byddwn ni'n dewis 2 Llaneilar.
fel un ohonyn nhw, achos rwy'n siŵr bod gen 2 Llanilar straeon a storis o bob man yng Nghymru. Felly mae hwnna'n rhywbeth diddorol i fi. Dwi'n licio storis a jokes a straeon diddorol, felly bydd rhaid ni cael 2 Llanilar yna. Rhywun arall dwi'n edmygu yn fawr iawn yw Dafydd Iwan. Mae e wedi canu lot o ganeuon dwi'n hoffi ac mae e'n llwyddiannus iawn. Felly byddwn ni'n licio siarad â fe ynglyn â sut mae e wedi gallu bod mor llwyddiannus a mor hir, i weld os dwi'n gallu cael tips i fi gallu trio wneud yr un peth. Ac byddwn ni'n mynd nôl mewn amser wedyn am y trydydd gwestai a gofyn i Owain Glyndŵr dod rownd am swper, os byddwn ni'n gallu wneud hwnna. Achos dwi'n siŵr bydde da fe lot o straeon diddorol a byddwn ni'n licio gweld siwt fath o foi o dde a gweld, a felly byddwn ni'n gallu cael tips da fe hefyd a gweld beth allan ni'n neud yn y dyfodol. Ble mae hoff le yng Nghymru ware gig? Nawr te, mae pobl wedi gofyn hwnna i fi o blaen a mae'n job ateb hwnna. Dwi wedi cael nosweithiau a dyddiau bendigedig yn eich ardal chi, i fod yn onest. Dwi ddim jyst yn dweud hwnna. Ardal Ceredigion, dwi wedi cael gigs da iawn o gwmpas Tregaron a hefyd Aberystwyth pob tro yn dda. Unrhyw le gwledig, unrhyw le mas yn y wlad dwi'n licio chwarae mwyaf, achos mae'r pobl yn mwynhau beth dwi'n neud bach mwy, ond mae'n anodd i fi ddweud un man, ond na i ddweud unrhyw le gwledig a unrhyw le lle mae pobl Cymraeg yn dod at ei gilydd. Ond mae Ceredigion yn dda, pob tro. Ydych chi wedi perfformio mewn man anghyffredin? Os do fe, ble a pryd? Wel, dwi wedi perfformio, felly bod pobl yn meddwl bod fi'n perfformio mewn theatrau neu neuaddau mawr. Dwi yn weithiau, ond dwi wedi perfformio ar gefn trailers. Dwi wedi perfformio ar gefn trailer yn Sioe Nefyn. A dwi wedi perfformio mewn shed wartheg rhywle o gwmpas Abermeirig, dwi'n meddwl, rownd y hwnna'n Ceredigion, dwi'n meddwl, lawr fyna. Dwi wedi perfformio mas o gefn carafan hefyd, a dwi wedi perfformio mas o trailer Ifor Williams hefyd. Felly, bob math o lefydd anghyffredin iawn. Beth yw eich uchelgais fel perfformiwr? Uchelgais? Wel, gobeithio byddai'n gallu cario ymlaen i recordio caneuon ac i ryddhau CDs a caneuon ar Spotify a pethau. A gobeithio byddai'n gallu cario ymlaen i perfformio o gwmpas Cymru mewn blynyddoedd i ddod. Felly dyna beth yw'r uchelgais, bod fi'n gallu edrych yn ôl pan fyddai'r un oed a Dafydd Iwan a dweud bod fi wedi gallu cario ymlaen i wneud e. Sut ydych chi'n teimlo wrth glywed pobl yn canu y geiriau caneuon chi a gwisgo lan fel chi? Mae hwnna'n deimlad neis iawn, achos pan ych chi'n ysgrifennu, pan chi'n cyfansoddi can, so chi'n gwybod os mae pobl yn mynd i licio'r gan neu beidio. A weithiau chi'n meddwl bod nhw yn mynd i hoffi rhywbeth, ond mae'n troi mas bod nhw ddim yn. A weithiau chi'n meddwl bod nhw ddim yn mynd i licio fe, a mae'n dod yn boblogydd iawn. Felly mae'n bleser clywed pobl yn canu'r geiriau ac yn gwisgo pethau fel y crysau T a'r capiau a'r moustaches wedi peinto ymlaen a dwi'n teimlo'n ffodus iawn achos sim lot o bobl yn cael hwnna. Sa'n siŵr pa mae pobl yn neud e, maen nhw jyst yn fan mawr o'r gerddoriaeth. Felly dwi'n ddiolchgar a dwi'n teimlo'n hapus iawn bod nhw'n neud hwnna. O ble ddaeth yr ysbrydoliaeth ar y can, ni'n belo nawr a Lorys Mansell Davies? Wel, Lorys Mansell Davies, mae hwnna'n un syml, achos o'n i'n stuck tu ôl i Lori Mansell Davies. A mae lot o bobl wedi bod yn sôn tu ôl i'r Lorys ma dros y blynyddoedd. Felly dwi'n meddwl, dyna pam mae'r gan mor boblogaidd yw achos mae pob un yn gwybod sut mae'n teimlo i fod yn sôn tu ôl i Lori Mansell Davies. Felly dyna le ddath yr ysbrydoliaeth i'r gan yna,
Ar gan ni'n beilo nawr, o'n i'n canu mewn noson yn Llanarth, gwesty'r Llanina Arms, Llanarth. Ac oedd John ac Alun yna, maen nhw'n act poblogaidd iawn sy'n gwneud canu gwlad hefyd. Ac oedd lot o bobl yna, a un boi tu fas, o'n i'n clywed e'n dweud, ni'n beilo nawr, fel la. Cyn oedd y gan yn bodoli, o'n i ddim yn canu'r gan, ond oedd e'n cadw dweud y geiriau yma, ni'n beilo nawr. Oedd e'n meddwl fel coni off, coni mynd fath o beth. O'n i'n meddwl, wi'n licio hwnna, ni'n beilo nawr, ac es i i'n gwely wedyn, o'n i'n cysgu yn y gwesti noson yna, a ni jyst yn meddwl, ni'n beilo nawr, o rai fi wneud rhywbeth da'r geiriau yma. Wedyn y bore wedyn, o'n i'n gyrru gytre, ac erbyn i fi cyrraedd gytre, oedd y gan mwy neu lai wedi gorffen. O'n i'n canu yn y car, ni'n beilo nawr, a wedyn, dyna fe. Felly dwi'n ddiolchgar iawn i'r boi ma, tu fas i'r Llanina Arms Hotel, lle bynnag mae e nawr, sa'n gwybod. Pam ddefnyddio good thing yn eich caneuon? Wel, mae good thing a flat out a pethau fel yna, maen nhw fel slogans yn dyn nhw i fi. Dwi'n dweud good thing yn aml. Dim jyst fi sy'n dweud nhw, cofio, mae pobl eraill yn dweud good thing, ond fi sydd wedi bachu reina a fi'n dweud nhw hyd, gormod weithiau. Ond maen nhw'n handi i bobl cael adnabod fi, cos pan mae rhywun yn gweld good thing, dwi'n meddwl, maen nhw'n meddwl am Welsh Whisperer nawr, felly mae hwnna wedi gweithio i fi. Felly mae'n ffordd o wneud siŵr bobl yn nabod fi. Yr un peth gyda'r cap a'r braces a'r moustache a pethau. Mae pobl yn gweld nhw, maen nhw'n gwybod o fi na, felly mae'n helpu fi yn y ffordd yna. Wel, diolch yn fawr iawn i chi ymateb yn cwestiynau ni. Ni gyd i dysgu lot amdano chi, a fi'n siŵr bydd o gymorth mawr i'r disgyblion wrth fynd ati i wneud i tasg ysgrifenedig. A fi'n siŵr bod y tri sydd da ni wedi mwynhau'n fawr. Ond cyn i ni orffen, Welsh Whisperer, mae gyda ni un herfach arall i chi, os chi'n fodlon. Rhyw fath o gwestiynau cyflym yw nhw, munud i ateb, a fydd rhaid chi benderfynu rhwng un ateb neu'r llall. Right. So rhywbeth fel beans neu peas. A bydd rhaid i chi ateb beans iawn. Oce. Felly, fi'n mynd i dreul amseru chi weld faint chi'n wedi gallu gwneud o fewn y funud. Nawr e. Lantos, chi'n barod? Chi'n barod? Iawn, bant a ni de. Ewn ni gynta. Pêl-droed neu rygbi? Pêl-drod. Opera neu ballet? Opera. Tato neu chips? O, tato. Te neu goffi? Coffi. Car neu lori? O, lori. Gogledd neu de? De, well fi ddweud. Gig neu cyngerdd? O, gig i fi pob tro. Dafydd Iwan i Bryn Fôn? Bryn Fôn, am change. Sioe Frenhinol neu Steddfod Genedlaethol? Sioe Frenhinol, bendant. Pobl cwm neu round a round? Pobl o cwm, achos dwi wedi bod ar hwnna unwaith. Radio neu teledu? Teledu, wastad. Llyfr neu bapur newydd? Llyfr, wy'n lygo llyfrau, yn well. Bara gwyn neu bara brown? Bara brown, bob dydd. Moron neu frestych? Moron, bendant. Bath neu gawod? Bath. Pabell neu garafan? Carafan, mwy o le. Cap flat neu het go-boy? Cap flat, pob dydd, pob dydd. Mars neu Snickers? Snickers, chi'n cael bach mwy. WhatsApp neu Snapchat? Snapchat. Twitter neu Instagram? Instagram i fi, mwy o luniau. Eddie Stobach neu Mansell Davies? Loris Mansell Davies, well fi ddweud hwnna. Waw, na'r un ola. Da iawn. Iawn i chi. Wel, sawl cwestiwn dyn nhw fyna i chi.
Falle bod rhaid i newid. Dim munud i ateb. Faint o'ch chi'n gallu ateb? Ie. Nathoch chi ateb yr holl gwestiynau na mewn munud a 57 eiliad i nhw. Da iawn, da iawn. Cwestiynau da. Wel, am atebion difyr, fi'n siŵr bod ni wedi dysgu lot fyna hefyd. Felly, diolch yn fawr iawn i chi Welsh Whisperer, a diolch yn fawr hefyd i chi fel disgyblion am holi'n dreiddgar, a gobeithio gewn ni gwrdd eto'n fuan ac y byddwn ni yn gallu gweld yn gilydd yn ysgolion pan fyddwch chi'n ymweld ag ysgolion ac yn perfformio'n fyw unwaith yn agor. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr i chi. Da, mae wedi bod yn neis cyfarfod chi gyd a gweld rai o'n chi eto. Ac gobeithio nhw'n ni weld yn gilydd cyn bo hir. Good thing. Diolch yn fawr. Good thing. Good thing. Tara. Good thing.